Менің есімім Алия. Біз Көкшетауда тұрамыз. Бұл біздің жолымыз Аян. Мен армандаймын. Ұлым болашақта инженер болсын деп. Меня зовут Аня, мне 5 лет, я живу в городе Капсутал. И скоро я пойду в школу, я буду учить казахский, русский, английский язык, когда я вырос, то я стану пожарным. Мену Атым Камила, мен Капсуталда тұрам. Мен 16-ші мектебінің 3-ші сынып оқушысымын. Казак тілі, орыс тілі, және ағылшын тілі. Үйреніп жатырмын, мен мұғалім боламын. My name is Genghis. I live in Kokshetau. I speak Kazakh, Russian and English. I will be a scientist. Менің атым Александра. Мен Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетінің студентімін. Мен қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде білім аламын. Hello, my name is Jayla Bul. I'm the head of the language school iBridge in Kokshetau. I speak three languages: Kazakh, Russian and English. Знание трех языков – это залог успеха нашей компании.